Sprunge. Sprunge, ja, ware mer schun lang nimmi, ne? Stimmt. Gehn mer nei, oder? Ja, awwer normalerweis is es doch immer noch em Gig. Awwer unser nächschter Gig is doch erscht widder. Stimmt. Mir sin definitiv 8 Stunde zu früh. Am 10.4. is es dann widder soweit. 10.4. schun? 10.4. in Weisenheim am Sand. Echt? Ja. Weiß ich das? Wie sieht's denn aus? Sieht gut aus. Also, seit du dir de Bart geschnitte hast auch. Macht en schmale Fuß, oder? Das macht en schmale Fuß und das lässt dich viel seriöser jetzt auch wirken. Ehrlich, wenn ich Sieht aus wie en Diplom-Sozialpädagoge. Gott sei Dank bin ich keiner. Ja, Gott sei Dank, stell dir das mal vor. Stell dir das mal vor, das wär ja schlimm. Harry, ich hab gedacht, dein Durchfall is rum. Der is rum, ja. Aber Und jetzt legst's drauf an, ne? Ich vermut, es werd die längscht Zeit rum gewest sei. Das war die Mayonnaise, die war net gut. Ich möchte meine Mama grüßen, meinen Papa, meinen Hund und, ja, und alle anderen. Ja, wertvolle Sendezeit. Tut mir leid, ich hätt dich gern noch weiter, ich hätt dich gern noch weiter gefilmt, aber ich brauch, wir haben ganz wertvolle Sendezeit. Hier. Ah. Kann ich jetzt weiter essen? Gute. Sag's bitte net meinem Ernährungsberater. Schön, dass du wieder da bist. Der kratzt. Wenn er mal e Feil braucht oder Raspel. Ganz grobbi. Monchi, das wollt ich dich schon lang mal frage. Das haben doch die Mädchen, ne, auf dem Konzert, die Mädchen. Ja, ich weiß, die lassen mich ja jetzt nicht in Ruhe. Die Mädchen, die lassen dich alles nicht in Ruhe. Ja. Und haben die sich da schon mal drüber geäußert, über deine Bartlänge und dass es kratzt, wenn sie dich so ein bisschen abknutschen und so? Nee. Das ist ja schon mal passiert. Nee, leider nicht. Doch. Ehrlich? Ich mein, das hätt ich schon mal gesehen. Das war doch dein Bruder, wo mich da abgeknutscht hat. Scheiße. Echt? Ja, okay. Der hat gesagt, ich kratze ein bisschen. Aber ich finde, es ist weich. Guck mal, ab einem gewissen Stadium ist es weich. Das ist nicht weich. Das ist überhaupt, also ohne Scheiß, das fühlt sich so ein bisschen so an wie so Pressspan, das so drüber reibt. Dann machen wir's doch einfach so, auf dem nächsten Konzert kannst du es mal ausprobieren. Wer? Du, die Fans, weiß ich wer. Ja? Bauen wir da so einen kleinen Stand auf. Genau. Und da schreiben wir, genau, The Monchi is in und dann kann jeder für 50 Cent Mal drüber kratzen. Darf man drüber kratzen. Du weißt, dass Bartträger tragen jetzt in ist. Bart Stimmt, ja, es stimmt. Und ich hab mich deswegen, hab ich mich rasiert. Weil du willst nicht in sein. Ja, es ist scheiße, es läuft jetzt jeder Hampelmann mit dem Bart rum. Ja, stimmt. Hab ich das richtig verstanden? Bartträger tragen ist in? Nicht Bart. Hab ich das gesagt? Was hat er gesagt? Das können wir, glaub ich, hier mal ganz kurz grafisch darstellen. Und das soll gesund sein? Das ist Bart tragen. Träger tragen. Also ich verbessere mich. Bart tragen ist in. So, besser? Das heißt, der Harry ist sowas von out, gibt's gar nicht. Ja, das kann sich wieder ändern im nächsten Video. Da hab ich vielleicht auch wieder ein bisschen mehr Behaarung. Ah, ich bin gespannt. Ich bin gespannt. Ja. Prost, Gemeinde. In warme Rieslingschorle.